come o. Where my package? No, abeg, no vex, na, I go soon package am for you, I dey cut am. Cut wetin? Emi, the cucumber wey you tell me say make I Na my special cucumber you slice like okra like this. Uh-huh. Na the cucumber wey you say make I put for you. Oh, which cucumber? Okay. Did I give you permission to cut it? Did I ask you to cut it? Ah. Which one be say whether you give me light make I cut am? Oh. You no dey hear news? Which news? Emi, federal government say make no dey selling full cucumber for young girls, kina jinakwo. Federal government say, does that give you the right to slice my cucumber like okra like this? Emi, go give me magana, just give me. Na you go give me light, your light pass the one wey government dey give me. Which government for this shop like this pass right wey na you dey pay for the cucumber? Emi, oh, you wan make task force go come close my shop because I dey sell full cucumber for woman? Which task force? Are you the one to call the task force? Na you go call the task force come this shop. Okay, wait. Oya, where your cucumber permission ID card? Which one be cucumber permission? They say the only thing wey go make us, make we fit sell full cucumber for any young girl, kwa, she must bring her cucumber permission ID card. Kina jinakwo. Okay. Like, seriously, does that give you the right to slice my cucumber? There any government person for here? Emi. Why you go slice am? Yes, because una dey misuse am. Na wetin dey tell us. Say una young girl, una dey misuse am, kina jikwo. And na wetin make cucumber come cost for market anyhow. That's why you slice my cucumber like this. Na why you slice am like this? Oya na, chop am. Okay, ku gani mini. Na ga wasu na sana gana. Ke, come give me my money. Which money? You slice the cucumber. Come give me my money, dollar, not before that. Oga, no touch, no, no touch. I go touch you again. You go do what? Is that kill me, ne? Leave me now. Dollar, bani kudi na dollar. Don't touch my bag o. Abeg, give me my money. You dey hold me. Ah, babe, you get strength o. You dey follow aboki dey drag for this country. For this country, whether na dem dey right or na you dey right, try dey settle o. Na go take. Give me my money. See, I go zan ci kam yanki fa. Give me my money, one. Give me. You get mind? Why you go? Oya, waiting for me. Jira ni ina zuwa. Oya, come give me my money. Give me my money now. Ina ganin na wasa da ke ne. Give me my money. Na why you no bring knife? Give me my money, ko zan yi miki rugu rugu. Ah, abeg, take, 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 take. No, you for no give me mana. Ma go carry my cucumber sef. Okay. Oh, na now you know say you go carry the one wey say e be like okro. Abeg, comot. Next time you go see me for your shop now. You go see me for your shop next. Na me say na ooh. Wawa. Kema wa wuya kina jiko. Waka shege. Waki kema. Waka shege. Kema waki kina jiko. Waka shege. No forget to subscribe for my YouTube o. Mbaka Bazan Swalale ko Dolina.